na imbaga bigat yung aming ako. Siya ni Dayan Domingo, ti Barangay Bengkag. Silang maibagak kadetang na i-post or na-i-reactive ti radyo apo is haan ko lang napatgan ti gandat na nga agpaserok. Gaputa adu met ti kumikom ko ken adu iti inubrak met apo. Haan lang met nga agserok ti ubrak ken haan met na ti serok met ti barangay kadat baba no di kidi nay mumato aktupay lang sakto man bumaban sa aktupay lang taray ditoy taray dita nga mapan agat asistar iti daduma pay nga agawat pay iti ayuda apo. No kasriman nga naisaok iti awan para kanya na nga agpaserok kanya siya ti agdispensaren ken mirugyan met ti nagdispensar ken dinay idi liplipas lang ti payout ken ni asawa nan taawa met isuna nga makita kunta kaya to kumamot nga maikat di dya posen when no anata at nagalan i-express po met ti panag sorry kanya data ure kasano met ti pinagserserbi ti publiko ket adala tamet di hantay nga maikan iti hantay nga maikan amin you cannot please everybody ako nadangarod apo. No kasay man haan ti na ibagak when no awan ti na ibagak ken ni Ate Jodeline siya ti dispensaren in behalf of the council and no kasay man apo ti panakaawat na kadije nga naubrak or naisaok kanya na apo. Nung agpaiso nga naibagak awan kasi ko na naman kat awan ko namlat pa kanan kat awanan idin to nga di mabaka damot iti itong mga ipasero paserok sa ka. DJ pan nakaibagak apo iti awan idi ket adu iti ubrak. Adu iti nasistarak pay. Haan lang nga taga Bengkag apo ti nasistarak iti pinagpay out. Tano di dinay nagdumapay nga barangay kas digiti na adalan digiti from other barangays nga sidiglang kanya mi kasyay inas asistarak isuda. Siguro tay pinaibaga na nga nakita na nga ada inbabak nga papel nga inserok ket di tay ganda tay panawenen nga awan ti unay ubrakon no nga mairag pinkon iti mapanagserok senapo. Okay, kasi di part na di pa lang ipagam ti awan ket hanggang naipaidam dati kagamitan iti barangay yo nga apay awan ket serok mo lang ita ID ket sanda pay nga maipaay. Maipaay met kidinay kanya da apo no awan laki dinay maubra wenno haan nga di adu ti ubrak. Kasi no anaman ti dawaten ti kabarangay apo ti ubraik met. Siguro DJ lang nga panawen ket haan ko lang so na lang siguro ti hang ko nga na ikan ti serbisyo nga kasya nga agpaserok sen. Kasi adu mo ti ubrak pay ka DJ idi ma. Iti nakita mo sa mga napanday iti sa Bali. Hangko ang mga napandat sa Bali idin ma'am. Ti nakaamuak lang deta idin ma'am idi na magputi sa ti pasamak ken ni lakaynan ma'am. Nga tanod ni ma'am. Nga dijayen ti naglinawagan kami ken ni Aputano din ta dinamag po ano apay nga kasyay no sino ba iti nakakamaten da je post sino di barangay worker nga ibagbagada nga haan nga ng ti paserok na service kasyayan ako. Ket imbaga kun ang manong kasyay man na hang kayo nga ikan hang ko nga na ubra di kayat yo dispensaren dak ka di nga na ubrak at agkikinaawatan tayo ta adumot ti ubra tayo talaga nakita yo met ti ubrak ko na kanya na idin ma'am. Alabe ang nga rod ko namot ni Aputano paikat ko di nga post na ngem hingga na tatagayam ket adapi lang di nga post na ma'am. Kalpasun kaya ka ma'am adun sa dagiti agpaserok pwede ko yung babayon sa pwede. Yes ma'am. Ti kinagpaiswanan na ma'am idi makita ni Apo konsehala idin nga adot rumwar nga mapanagpaserok sen ma'am takurang ti ID da nga serok kasyayen. Hangkay nga umadayon ko na ni konsehala idin ta iti kay agpaserok sen isutay ko na akon lukas siya nga rod konsi pa ibabakti konti printer ta ito yung kita kaasyak nga mumato bumaba sakto pa lang taray dito ikunak kanya da idin ma'am. Bombo Roger, ako iti follow-up questions mo ni Ma'am Dayan. Okay, maraming salamat Bombo Cristel, Ma'am Domingo, good morning. Anat ti akam tayo ma'am iti barangay Bengkag. May saak nga barangay admin po sir, iti barangay Bengkag sir. Ano ma'am, pakiulit? Barangay admin po sir. Okay, barangay admin.
Ma'am, saludaran ka admitiram iti nagkamalyam but tingon ako na huwan ti perfecto nga tao gapotado digiti kumikom mo kanado digiti nag-pay out kaditi beneficiaries ti ayuda iti social welfare tingon nga hamong nga naripar nga nyaman but ni sawang mula diyan gapo ti adu ti kumikom mon Ma'am Dayan. Yes po, sir. Inadmitar ko DJ nga nagkurang ako no at dagan ng kamali, sir. Okay. Ala, at sabay, tama pagsarita nyo dito, kan na at ang jingenti ni Ma'am Judeline, akad nasakit na kami, arig na kasanulan na tumpa, ba't gapot dangan namat nakita na, nga inakumudar yung mat nga na sir, ngenti ko namon, nagkamali ka laeng, kan nagdodawat ka ti dispenser. Maraming salamat, Ma'am Judy, sapay tagbaling nga lesson ka dati amin, di kita Ma'am Dayan. Yes po, sir. Okay, Bombo Cristel, back to you. Ay, ma'am, no, kaya't may nalaman ti manisahim natin, ma'am Judeline, kaya ti kailangan na napasama. Manang po, dito nga pasama, dawat ak si dispensar ka dito nga nagkamali ak kenyam. Tapay po mata, no, uray man, atat ko na medyo interview nga kanay na makita, haan kumamit nga DJ, guran-guran tulat taapo ti pinagkit-kita, tano di kit dinay kit, ada ti peace of mind ta nga duwa ka dito nga napasama kinapo.